Twre with y target, mae mewn! A Cein McLagan gafodd y cyffyrddiad ola. Neb wrth i gyfil. Cein McLagan yn ychwanegu at I 10 gol yn uwch gyngrau'r Cymru. Gyda'r un gyntaf yn y cwpan, gwych ganddo fe, ond oedd y gig cryd yn berffeth I drod dde ac yn tasgu heibio I Bradley. I di chwarae bron 8 munud ar Barth Jenner, y Barri 1, Cambrian yn Clydach dim. Mae'r hyd ag rhwng chwaraewyr, a mae dim yn blat yn fanadio, ond mae'r pŵer ar y croesiad, felly mae'n jyst canolbwyntio a wneud cysylltiad cywir ar y foli, a wedyn mae'n hanesyddol oherwydd mae bel mor sydyn mynd heibio'r golwr. Y bel hir, does dim camsefyll yn erbyn Jordan Cottrell. Cottrell yn sgwad! Mae Jonathan Hood wedi methu'r cyfle. Ond oedd y cyfle gorau I Cottrell, lle allai wedi codi'r bel dros ben Dan Bradley. Wel, oedd y cyffyrddiad cyntaf gath o ddim yn un perffaith iddo fo gymryd hwnna. Dwi'n siŵr oedd o fynd trwy benno, rwy'n meddwl llawn dychymig yn fan hyn. Yli'r cyffyrddiad yna. A dyla fo wedi mynd mwy at y gol. Ac I fi de, mae'n pasio'r cyfrifoldeb yn fan'na. Crutch a Coles I fyny o'r cefn, Keach sydd yn ei chymryd I at y post y pedla, Peniad Rydd! Ac mae mewn! Ac mae Crutch sydd wedi sgorio y capten sydd wedi rhoi Cambrian yn gyfartal. Wel, ar ciciau rhydd, ciciau gosod, neu tafliadau hir, ti'n 50% I gyroi. Ond tro mae Crutch ar y post I fella. Edrych ar y llinell am ddiffyn yn fan hyn. Ar hyd ochr y cwrs cosbi, neb yn marcio gan y Barri. Mae Crutch yn rhedeg a rhyw lwpio I rediad rownd y cefn. Neb yn ei marcio. Mae'n chwip o groesiad a wedyn mae'n gwahodd fodd o dyfai ben a jyst defnyddio y pŵer I benio I nôl ar draws y golwr sydd I mewn I gornel y gol. O'r camgymeriad, dyma Twre. Twre yn taro bar. Ond mi oedd hi'n arbediad gan Bradley. A rhaid canmol Bradley am hynny. Dyw ddim y tala. Ond fe nath ymestyn I fraich. Twre yn rhydd. Ar I drod dde. Dyna chi arbediad. Strinati o dyna. Bas ymlaen fan hyn. Cyfle I Sam Jones o gwmpas Lewis. A mae'n I sgorio. Dwi'n meddwl bod e'n cam sefyll. Wel, mae Cambrian a Clydach ar y blaen. A oedd y bas yna'n berffeth neu beidio. Achos mae Sam Jones wedi rhoi Cambrian ar y blaen. Waw, oedd hi'n agos. Dwi'n dweud nag oedd. Dwi'n dweud mae di amseru'n berffaith o difn. A mae o'n gorffan yn glinigol, mae'n mynd heibio'r golwr fel bod o'n myna. Nath o daflu'r ysgwyd na I adael I Mike Lewis. Oce, then dwi'n mynd I daflu hwnna ffordd na I cael cydbwysedd ar y droed de. I fynd heibio fo jyst o fe un cyffyrddiad. A mae'r llall yn jyst mynd syth I fewn I rhwyd. Gwych gyda fo. Ac yn hyderus, hunanol hyderus de. Barri yn ceisio taro nôl cyn yr egwyl. Ar I hôl I. Mae'n y dacl hwyr yn fanna, a mae'n ymateb hefyd. Wel, Melin yw I, Melin, a mae'n lwcus yn y farni. Cambrian oedd I cartre maen nhw ar y blaen, a maen nhw wedi curo'r Barri unwaith yn barod y tymor hwn. Ond drychwch ar y lle sydd gan y capten fan hyn, 3 yn erbyn 3. Cottrell, mas at McLagan, heibio I ddyn, ac yna draws, ond iddi mewn. Na. Dim ymateb oedd I wrth cynorthwydd y dyfarnwr, dwi ddim wedi croesi'r llinell. Wel, mi dyla hwt sgorio dyla. I ddechrau fod ein, mae McLagan yn neud mor ddewr yma'n ein I aros ar ei draed. Croesiad ar draws i'r postyn bella, cyffyrddiad gan y golwr, syth at hwt, ond o methu chyfeirio I fewn. Ond chi'n gallu gweld Cambrian yn gweithio'n galed I gau lawr yr amddiffynwyr, ond dyma Patton at Twre. Twre at McLagan! Dim cam sefyll over dros y bar gan Cein McLagan. Twre yn amseru bas yn berffeth, cyfle am yr ail gol I McLagan. Twre oedd yn bwydo, ond McLagan yn methu. Nath ar goed I bydd am wedi sgorio? Na, dda mae gynnu. Cooper a Watkins I fyny o'r cefn. Y peniad lawr ac mae'n mewn! A McLagan sydd wedi sgorio I ail a mae'r Barri yn gyfartal. A gecrydd yn berffeth.
Dyw e ddim y tala Cain McLagan, ond fe o ddechrau, benio heibio i Bradley. 66 o funud e wedi chwarae, y Barri 2, Cambrian yn Clydach 2. Wel, o'n i am wneud, mae wedi mynd mor ddistaw yma, ac edrych am sy'n digwydd yn sydyn. Greening angen y bel lawr, cyffyrddiad cynta'n wych ganddo fe, Patton yn dod o hyd i Cottrell, dyna welliant gan y dreigiau. Cottrell, tuag at McLagan, a mae'r hat-trick, McLagan! Yn rhwydro dros y Barri! Ac maen nhw ar y blaen am yr eildro yn y gêm. Prin cwarter awr yn weddill, y Barri tair, Cambrian yn Clydach 2. Yn ei safle fo, mae'n just oedi i rediad i wneud siŵr bod ni'n gyffyrddiad cyntaf fo, rwng dau am ni ffynwr, sydd i fod i'n cwrs Cosby, da chi ddim eisiau teclo fi fama, un gyffyrddiad allan o'n rhaid, codi men, gweld o golwr, a reiti ar y llawr eibio fo, pasio i fewn i gornel. Cain McLagan sydd wedi dathlu i'r wythnos yn Efrog Newydd, a felly bod angen mynd ar garfan i Efrog Newydd. O ran Gavin Chesterfield fydd yn cyrraedd y 4 ola. Y Millicwr Cosby ar y foli! Oh! Sam Jones ar y foli y Millicwr Cosby pa mor agos oedd hon. A mae'r bêl nôl gan y Barri, tair i 2 ar y blaen. Bas ymlaen, Toure, dim cam sefyll. Toure, am y bedwaredd, ddi ar y linell. Gan Crutch. Unwaith mae'n dod tu fewn i ddyn yn diwedd, mae'n mynd am y tro bwc. I've got to give Cambrian credit. I thought they were fantastic today. You know, they played with no fear. They've got really good, honest lads there who played together for the team, and I wish them all the best for the rest of the season. Is there an element of frustration with you with the chances that you didn't take? Yeah, absolutely. That's always a sense of frustration. But the hardest thing in football is to put the ball in the back of the net, you know. Can't be too down on my lads. You know, we're doing well in the league, and we just got through to the semi-final of the Welsh Cup. But the tactical change on the hour definitely seemed to work. Yeah, sometimes they work, sometimes they don't, and today it seemed to give the boys a little bit of impetus to go forward a little bit more, so delighted, and I think the subs made a big difference when they come on as well. We're where we are in the league for a reason, because we're composed, we don't like to rush, so for us to go 2-1 down just shows what kind of character we have in the changing room, so it's good that we have that, even though we're 2-1, even if we went 3-1 down, I believe that we would have got something out of the game. Yeah, disappointing, I think. I've had enough of this ground for 1 year, I can tell you that. But no, I think we give a good account of ourselves. I think the quality showed in the end, and we was always going to be up against it, but we've done ourselves proud, I think. To be fair to Kane, he's been in New York this week. You know, he's proposed to his girlfriend. Delighted she said yes, obviously, but I just felt as if that might have taken a lot out of him, but sometimes fate intervenes. Yeah, I came back at 6 o'clock this morning, so it was a bit of a long day, but once you get out on the pitch with the boys, you just give everything you can, and luckily we got through today, so it was a good result in the end. And you'll be looking forward to that draw now on Monday. Yeah, exciting. You know, down to the last 4 now. Let's see what it brings. End of the season, still going up there in the league as well. I know you always tell me that you're not contenders, but, this is a special place to be. Yeah, it's exciting times for us. I still think that we're going to grow as a team. I still think this team will get better. I still think these young players will keep growing, and it's very, very exciting at the moment.